ghjè u sfogu. Salute! Ai dumande nant'à u sfogu? È Sciuccò, ti rispundimu subitu. U sfogu hè à pocu pressu què. Hè una malatia chì face mutà a nostra prima pelle troppu in furia. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. A nostra pelle hè fatta d'una mansa di picculi blocchi chjamati cellule. Si formanu senza retta in a pelle, po ricollanu à gallu per rimpiazzà e vechje. Di regula, e cellule di u sopra mutanu à capu di 30 ghjorni, ma quandu avemu u sfogu, mutanu tutti i 5 ghjorni à l'ingrossu. Què hè per via chì u nostru sistema immunitariu, fattu per prutegeci, si mette à travaglià appena troppu, manda picculi custodi per dì à e cellule di rimpiazzà l'altre subitu. Hè cusì ch'elle s'affaccanu à gallu à capu di 5 ghjorni à pocu pressu. Hè troppu in furia! Tandu s'ammansanu. Hè per quessa chì a pelle torna rossa in certi lochi, u più spessu quessi. U soprappiù di cellule forma placche bianche, cum'è squaie chì si staccanu da a pelle. Ste placche bianche pruiscenu è s'ellu si gratta, hè peghju! Ma u sfogu ùn hè mancu appena cuntagiosu. Ùn si pò piglià tucchendu à qualchissia. Sta malatia ùn guarisce micca. Si pò solu riduce l'incunfortu ch'ella dà. Per quessa s'adopranu savoni speziali cun oliu, medicine è creme. U trattamentu cambia secondu e persone. U duttore prova parechji trattamenti prima di truvà quellu chì cunvene. Eccu! Avà capisci megliu ciò ch'ellu hè, u sfogu.